Governu liuhusi Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia no Organizasaun Urbana, SEATOU, viola promesa ne'ebé mak sira rasik halo, katak molok halo eviksaun, tenke fó uluk notifikasaun ba komunidade afetadu sira. Liuhusi konferénsia imprensa ne'ebé realiza husi Rede ba Rai, iha Fundasaun Haburas Farol, Dili, kuarta-feira, iha loron 8 fulan Janeiru tinan 2025. Jurista advokasia Rede ba Rai, Elias Godinho dehan, antes ne'e Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia no Organizasaun Urbana, SEATOU, halo ona diálogu ho komunidade sira iha ponte CPLP okos. Momentu ne'ebá, Sekretáriu Estadu promete sei lori ekipa ida ba halo uluk identifikasaun ba komunidade sira ne'e hela fatin, molok halo eviksaun sei notifika ba komunidade afetadu sira. Iha área Comoro nian, ho Madohi, ho Bebonuk, sira konsentra hamutuk. Halo diálogu iha ponte okos. Altura ne'ebá fatin ne'e mós prosesu ne'e la'o la loos tiha ona. Entaun, diálogu, hatete katak ko'alia ho komunidade sira no Sekretáriu Estadu rasik dehan katak sei iha ekipa ida atu bá halo identifikasaun. Tempu tuir ekipa ne'e bá komesa bá tau markasaun iha komunidade sira-nia uma. Identifika área ida ne'ebé mak konsidera hanesan risku no poténsia ba oin, governu sei aplika prosedimentu atu halo eviksaun, ou karik identifika nu'udar rai privadu, tenke aplika espropriasaun. Ne'e prosesu ne'e la'o. Apenas de identifikasaun, prosesu ne'e para, governu mós la iha kontinuasaun. No prosesu atu identifika, mós hanesan, loloos tuir ninia prosedimentu ne'e tenke iha avizu legál, ho tempu ne'ebé mak sufisiente, atu fatin ne'ebé atu realiza diálogu komunidade tenke fatin ne'ebé asesibilidade, atu asegura ema hotu nia prezensa. Altura ne'ebá ita realiza iha ponte okos. Ita hanesan deklara atu estadu de emerjénsia, atu deklara funu ruma ka. Ita halo buat urjente. Padahal situasaun hotu di'ak. Entaun, maioria komunidade la partisipa, ema iha área Madohi ne'e até mai mota laran, bebos, tudu. Entaun, fatin ne'e rasik la ajuda ema. I depois, prosesu avizu ne'e rasik mós, ekipa munisípiu, apoiu husi guarda munisipál, sei halo avizu de'it. Avizu kobre hanesan ne'e, entaun, ida-ne'e la loos halo ne'e. Agora, depois de halo identifikasaun, dehan katak sei hein ekipa ida atu kontinua mai halo inspesaun, atu halo levantamentu ba ema nia rai no ema nia uma hela fatin sira. Entaun, prosesu ne'e seidauk la'o, governu no komunidade mós sei hein hela ida-ne'e. Agora, la'o to'o prosesu ultrapasa to'o Ano Novo ida-ne'e. Iha situasaun kuandu udan, bee boot provoka uma hira ida konsege hetan ameasa. Ninia fondasi sira kuaze fera no bee fó ameasa ida-ne'e. Entaun, altura ne'e situasaun iha feriadu. Governu bá fó alerta dehan katak tenke sai kedas, tenke sai kedas. Entaun, governu la konsiente katak antes ne'e governu hahú tiha ona prosesu balu. No prosesu ida la'o ne'e rasik mós hetan krítiku tanba la tuir regra no prosedimentu sira ne'ebé estabelese iha estadu ida-ne'e. Bele atua, mas atua tenke ho lei. Labele atua ida ho forsa, mai ho forsa polísia, intelijénsia, halo povu ne'e sai ki'ik. Entaun, prosesu ne'e la loos no avizu urjente tenke halo sai hotu. Entaun, iha altura ne'ebá, dia 3 ema hotu sei, kuaze ema sei feriadu hotu, entaun la konsege ita atu atua no situasaun ne'e tenke akontese. Entaun, ne'e mak ita observa iha terrenu mós katak la iha notifikasaun formál ruma, la iha prazu atu hatete katak ema sira bá halo okupasaun. Atu dehan ema okupa ilegál mós tenke iha notifikasaun husi Ministériu Justisa, liuhusi Terras e Propriedade. Tenke notifika sira, nune'e sira bele iha pozisaun ruma, atu dehan katak ida-ne'e loos ka lae, sira bele halo reklamasaun ka rekursu ba Ministériu Justisa, atu haree kona-ba notifikasaun ne'ebé mak iha. Agora, SEATOU rasik halo la tuir prosedimentu, nein koordena ho Ministériu Justisa atu hasai notifikasaun formál ruma. Entaun, ita identifika katak prosesu sira la'o ne'e irregularidade boot iha ita-nia governasaun halo ba ita-nia sidadaun sira. Razaun tanba sidadaun sira la iha koñesimentu ba lei, governu mós uza aparellu forsa sira hodi intimida no sai presaun boot ba sidadaun sira atu reziste hasoru sira-nia direitu ne'e. Entaun, ida-ne'e mak atu hatán ba pergunta kona-ba ita-nia akompañamentu iha terrenu. Reportajen Novai Magno, Carlito Leda, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.